Aduh. Kacang ini jalanan beda amat ya rumah cucu gua ya. Dulu mah bener ono gangnya, ono bener nih. Tapi dulu patokannya ada nih, pohon di sini gede nih. Tapi sekarang udah jadi rumah nih. Ini aduh, kayaknya kemana ini ya? Lurus apa belok ini ya? Ah, coba ke sono aja dah. Kali bener lah ke sono. Ah, orang brengsek datang. Paling ujung-ujungnya ngutang. Ah. Bang, beli, bayarnya besok. Eh. Waduh, mah ngambil-ngambil lah ya barang gua. Kemarin belum bayar lu. Ah, udah ngutang, bukan preman di sini. Begitu aja kemarin ya, ngutang-ngutang, kemarin belum bayar 3 hari. Biasaan. Nah, nih ada warung nih. Engkong nanya dulu dah ke warung ini nih. Ah, dah, mudah-mudahan ntar Sama ketemu siapa nih ya? ke rumah Busuk. cucu engkong. Ngambil-ngambil makanan gua, bayar kagak. Aduh. Bang, kenapa ngedumel aja dagang? Mau apa lagi kaki? Nggak ngeliat lagi kesel apa? Ah, waduh. Tong, numpang nanya nih, cucu mau ke rumah cucu engkong ini. Nanyain cucu, saya tahu kagak, saya cucunya bukan, nanyain nama saya. Kira-kira di mana ya? Dulu engkong, setahu engkong nih ke sono nih. Cuman karena ini ada pohon, engkong lupa. Engkong Nanya tahu? sama saya. Kagak tahu saya. Nanya cucu sama saya, saya Mana cucunya ya? bukan. Rumah cucu engkong nih. Ke sono, ke sono ya? Mana saya tahu cucu engkong siapa? Kali engkong tahu? Kagak, saya kagak tahu, Kong. Tuh kalau ke sono kemana nu? Cucu engkong mah si Eko kali no. Nomor sono, nomor 36 rumahnya. Oh, nomor 36. Nomor 36. Rumah cucu engkong. Ya, no, belah sono jalannya no. Oh, yaudah. Tong, makasih ya. Ya. Udah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada ya kaki kayak gitulah. Rusak urusannya. Roman-romannya make kaki no. Bawa buku warisan no, surat warisan. Apa mau ngasih surat warisan ke si Eko kali ya? Waduh. Tadi macam gua kasih unjuk. Si Eko ntar yang kaya. Gua masih begini-begini doang dagang warung. Dan gua susul lah. Kong. Wah, rumah cucu gua nih. Tadi kata si Entong no yang warung katanya nomor 36. Bener apa enggak ya? Tadi katanya nomor 36 apa 35 ya? Ah, nggak salah lagi dah, ini rumah cucu gua dah. Ini. Assalamualaikum, Cuk. Assalamualaikum, Cuk. Waalaikumsalam. Ini cucu engkong gede amat ini. Aduh, cucu engkong. Aduh, cucu engkong. Aduh, besar amat nih cucu engkong ya. Aduh. Kong, engkong nyariin siapa? Nyari cucu engkong. Cucu engkong. Iya, cucu engkong ini. Aduh, ini bener nih. Tadi engkong nanya warung sono no. Kata warung sono katanya nomornya 35 cucu engkong rumahnya. Dulu engkong kemari kayaknya nyasar amat ya. Banyak-banyak gang nih. Kong. Hmm. Engkong saya mah udah mati. Jih, ini engkong nih. Engkong masih hidup. Nyumpain engkong aja nih udah mati nih. Ini engkong ini. Bukan. Engkong masih hidup. Udah mati engkong saya Ih. mah. Ini bener nih, cucu ini, cucu engkong ini mah. Coba lihat belakangnya. Tuh, mendampak begini nih. Waduh, udah bener ini cucu engkong nih kayak engkong nih gede begini nih. Udah engkong. Nih engkong datang ke sini juga nih, Cuk ya. Iya. Karena dulu di sawah di sono di Balong, engkong mau jual. Nah, itu bagian baba lu. Karena baba lu udah enggak, udah. Karena cucu engkong satu-satunya, udah buat cucu. Oh, jadi engkong kemarin mau ngasih warisan? Iya. Nah, Kong, buat kita cucu. masuk dulu dah, kita masuk dulu, Kong. Iya, yaudah, ayo. Ayo. Siapa? Nah, ini nih. Ini cucu asli nih. Ada apa? Ah, cucu asli. Cucu engkong asli. Ini siapa yang lagi Si nih? Eko, bukan. Ini cucu engkong asli nih, yang dulu kecil segini sekarang. Tuh, tuh, gede tuh, lihat Iya, tuh, iya, belakang. gede juga. Ini, ini. Ini apa nih? Ya, sudah. Ini mah engkong gua. Ini mah. Ayo, Kong, sini, Kong, masuk, Kong. Ini kong gimana ini? Kong. Udah, jadi. Ah, ini. Lu, ayo, Kong. Ayo, Kong, masuk, Kong. Ah, ini bingung nih, Kong. Udah, jadi. Udah. Aduh, giliran warisan aja pada perebut nih. Sini, situ. Ngomong-ngomong ngaku cucu engkong. Udah ya. Udah, engkong mencari cucu lagi dah. Ini cucu engkong nih. Udah. Aduh. Gara-gara lu nih gua gagal dapat warisan. Ah.